tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakasang biyago tinted mo kalagama. Tagos tuwempayan ngauray no pakatayan. Ay, nawaw! Nalayan ka magkaya ko matapali! Ay, gawa na, pare. Abay, kadilangan mangagti. Mala, Jano Gibbs sa boses ko. Pare? Ay, uy! Huwag ganun pala, Bunjing! Ay, sus. Nalay ka kumanda, pare. Nangruna, no. Nabartelak. Imal algawan, ngamadda kayo manan dito'y sirok timangga nga agin inom, Bunjing, Emilio. Aywan, nanalo siya. Ag-happy-happy kami mamagni, pare Emilio. Ay nawa, ag happy-happy nga. Apay, diyo ka di amo ang makadisturbo kayo iti karuba. Nagpipig sa dagiti boses yo. Sana bali, tawa mo dagas nga araramida, minana. Naragsak kami nga rugay. Nita, sapay nana. Manang kunam amo matabala sa ngakpay lang. Nana kung kunam kay din kanyakon. Aya! Enal daw kayo nga agin inom. Sapay kumananta kayo iti nagpipigsa. Oray kumamot no saan asilang. Ni nanalo siya, man. Manang lusa ko nakmala. Mga manon dahil lapayag mo ti silang ti panagdengeg na. So kung layo silang ti kantame, oray sanmay. Ay basta, isardeng yun ti aginom dito'y sirok ti mangga. Tamakadisturbo kayo. Maturo ka kita ngam nakariingak gapo iti panaglalaaw yo. Abay nga minaya maturog kayo ti aldaw na. Manang, gano, rabi mo ti oras ti panaturog. Kung mata kami, manang lusya. Rabi kayo maturog, saan ki kaldaw? Ay di dakman surwan da kayo adwa. Basta, isardeng yo ti aginom dito'y asinag ti balay ko. Naawatan niyo. Bagbaga amto man jay asawa may da. Dandanig la paramanan itay ka. Ni, apay, anya ka di manan ti naramid ni Bonjing nanalo siya. Manang ko namut ay da. Manang saan anana? Ha? At dada iti arubayan ti balay ko nga gininom. Nakaariwawa dakin ni Emilio. Anya? Imbes ang makainanaak iti aldaw. Saan tainal daw mo ti kaadada iti sirok ti mangga nga agin inom. Uray kumamot no saan da nga agpuk kapukaw nga agkankanta. Bayam, tabagbaga akto ni Bonjing manang. Ibagak asaandan nga agin inom ijay arubayan ti balay mo. Wan, kat agyaman ako unay, ayda, ading ko. Kagapgapulaang ni Manang Lucia dito'y balay lakay. Nakalalaaw kayo kanukin ni Emilio ijay mismong arubayan ti balay na. Nawaw, agkan-kanta kami lang magkini pare Emilio, bakit? Aras sagig mo dahil siya nga, bakit nga? Makadisturbo kayo mangamin at talaga kahit Bonjing. Iso nga isardin yung kuman ti panagin inom yung kin ni Emilio. Ay, awan makapagalit panaginom mi kini pare Emilio ayda. Kurtami mo ti gadang medara ka. Nagbanugan mi man. Iso nga awan nga rod karbangan ti ora asino. Amang pasardeng kada kami nga ginom nawatam. Bonjing. Sumardeng ka na ida. Amang ano dyan mga pagtapal ka.
Siga ba iti pagdasalan ti pungtot ko iti day siya bakit Lucia. Anya? Baka mingga ti sukas siya. Agraraman ang maawagan iti manang oray bakbakitanan. Ha? Ay na. Nagmayat-matan ti puloy ti angin. Maimas ko ti maturog no kastoy. Nagpresko ko naman. Ay, ilad ko man kiti. Tapno maunat ti sikat ko. Ay na, mayat talaga. Sigurado ang makaturog ak adagos no kastoy. Bade sing sing ni aya ngayon datung biag ko. Pare! Cak magusulit ha, kanta pare! Anong ngarod ka mo, pare? Di man alak pare? Ay, nawaw. Nabartak manon da bunjing ken Emilio. Ay, dagiti awanan pain. Talaga disturbo dagiti tao. Payman! Hoy, bunjing! Emilio! Talaga anatangken ti ulo yun niya. Adama yan naluk ng ulo manang Lucia. Agbabada tayo mala, natanggan tayo ulo na ka. Disturbo kayo iti pandaturog ko. Agin inanaak ngam nakalalaaw kayo. Ay, pumanaw ka di tabalay mo. Luti mo kaya ti balistol mo, manang Lucia. Ay nawaw, tasyak paikit din nga akin balay ti papanawan niyo. Apay ngamin aya, adito'y pa'y arubayan ko ti umayo pagin inuman. Kaya may ngaron dito ta. Presko ti angin na. Manang. Kakaywang namin. Ay nawaw. Pare, ituloy ta kanta, pare. Wala. Ay, alasi ka magaron ti komanda. Erwal mo man tay. Mala Freddy agad na boses mo. Nana maring-ring ni Manang Lucia. Salbag kayo hindi. Talaga natangkan ti ulo yo. Inton kwan ipapukan ko laka nga rod. Amin ang dagito'y kay kayo. Tapno awanan ti presko apagiinuman niyo. Ay nawaw. Alas 10 matgaya mo ni Tirabi. Tsak mat na napupuutan ti oras. Tinasayat, maturog akon. Sa paagtulangan ti agring inton bigat. Tapno malpas ko dagito'y lesson plan ko. Pare, may mayatan kita pag inuman to para Emilio. Wala pare, may merak pa siya dito. Na pare kan, nanong lawag ya. Damanong bunjing, magdamanong Emilio, di dyan. Ay, nagpipigsa ti sauda. Ay, nawa. Kasanuak pa itan ang makaturog, no, damat na bartak di taro bayan. Sapag tumanaol dagiti aso. I am more Ay. in the stars, in the sky. Ay, nawa. I'll be there. Awan. Talaga adya kun makaturog no kastoy lang. Makasinga damat iti panaturog. Sapay nga brabiin. Ay, apo aya. Ne, nasa pa kamot, Lenny. Ay, huwin man ang Lucia. Talaga sinapak ti rimuar, ta dumagasak mampay ditayan damanang Aida. Ay nawaw, bigbigat ng suyaab kamot a suyaab, ading ko. Apay, napuyatan ka nagaramid ka dagiti lesson plan mo. Talaga napuyatan akmanang. Saan adagiti lesson plan ko tinakapuyatak. No diket gapo kadagiti artek kan ariwawa ka aruba. Dabunjing ka di kan Emilio, tidakda ka matom, Lenny. Ay na, husto ka manang Lucia. Nukasta, agpada ta iti parikot ading ko.
Nagpipig sa ti boses da, nang runa no kasjay anabartagdan. Ay, iso tinakapuyatak manang. Umanistorya ken kumanantada idi rabi iji arubayan ti balay mi. Anya nga taaya ti kasayaatan nga aramidan ta. Tapno saanen nga agsursur dagijay atat tao. Wan nga rod amanang. Makadisturbo damat una yan. Di da amo ti makikaaruba. Namin anok idan a binagbagaan. Ngam awan metlat ta. Agsubli-subli dalat ta iti arubayan ti balay ko. Nakasaritam ka din ni Manang Aida, Manang Lucia? Wen, imbaga kon ti may papan iti panaglalaaw da bonjing ken Emilio. Ang kasaritam latamot Bareng marengreng ket bagbagaan na ti asawa na. Apay, Lenny, nasapa kamot nga imay dito'y balay ading ko. Kasla napatigtig agaram Ay, talaga napatag Manang Aida. Anya day tangay. Bagbagaan yung mamadya, asawa yung Manang. Ni, apay ka di. Anya manan ayati inaramid ni Bonjing. Ay na, napuyata na, gapo iti nagpipig sa boses da Manang. Sapay ipuk-kapukaw dati agkanta. Uray kumamat sana disoras ang tirabi Kinapod na, day tamot ti may sa aparikot ko, ading ko. Masursuro na kun iti asawa. Gapo iti kanayon a panagin inumda kan Emilio. Sapay awan dengdeng da. Naibagamot lang ni Manang Lucia, akanayon matlaang ti kaadada iti arubayan na. Wan nga rod, imay matlaang idi dito'y balay. Kat iririri na ti may papan iti dayta. Ay, no apay nga minamasapol nga agsursur da. Kat nalawa mo't dito'y arubayan yung pag inumanda Manang. Wan nga rod Angam di ka madanagan ading ko. Bagbaga aktumanin ni Bonjing apaman nga agawid. Agyaman na ka Manang Aida. Sapay ko matadenggan na ka. Tano saan? Talaga nga i-report kun ka ni Kapitan. Ha? Makadisturbo mat nga minuna yan. Iso abagbagaam ko madya asawam. Sakbay amala daw ti amin, Manang Aida. Gusto kumamot din ti panagin inom mo lakay. Nagadun ti umay agrek-reklamo dito balay. Kanya reklamo da. Disturbo kayo kano iti rabi Kanya. No apay mat ngamin amasapol nga agsursur kayo no kasya amabardak kayon. Di kay laag tali na dito'y balay. Kasla kay tay saan ama kaanak apo sa iti kastang aramidan nyo. Ay nawaw. Idyamon ti agbardak. Taamangan numakaala ka pa'y iti sakit mo iti kastang aramidam. Arang is life nga rumaba ka may. Di nakalilabdan nga uminom da. Gorta mo ti gatang ko ti arak. Diya mo daw-dawating kang ka ba? Win angam nakababain mo ti kastang aramidan nyo kin ni Emilio. Uray kumamat no saan kayong agsursur iti balbalay no kasjay arabi Makadisturbo kayo mat nga agpaiso iti turo. Pare, ano pa ito arak, pare? Uminom ka lang, pare. Ako tayo, pundo ka Aging tinako inumanin ni Bonjing ken ni Emilio dita sangwanan ti balay. Inton mabartek da. Sigurado nga agsursurdan tumanin iti balbalay. Mababain na kun kadagiti kaaruba nga umay agrek-reklamo iti inaldaw dito'y balay. Kitaak man nudi da pay laeng agnakam iti napanunot ko nga aramidan. Pare, nakita mo ka dito limabas. Sino, palay? Kasula, ang dalimabas anak ka puraw. Pare, Ako mo takita, palay. bakal mo ito, palamatam lang, pare. Aginong takita. Ano? Ato iti basong, pare. Kalga ako. Pare, wala ako, pare. Talaga nga, at makita ka nakapuro ang limbabas iti masikiganda. Di ka mamoy, palay bunting. Nabarti ka sa awatin. Iso at ila makikira.
Puy, pare, ipon no ti bagbaga. Kino namin dualing mabas. Diyan lang bagbaga itaya. Samo ke par mataglaan. Isla, pare. Ang subli-subli mo tiluko. Ay nawang, umadaning aminin ka ti karkarawa. Ay stay, karkaralwa ko na kumaa. Wala na. Umadaning agpayasong ti pista lagi tinatay pare. Pare. Panaglulwa lagi tina, iwala ka lalwa. Iso ama balin apod mo, tinakita. Ano mo? Anya nga tanong, umalis tayo ti paginuwanda, pare. Diyan kaya dito, arubayan dalhin eh. Di mo iba ka, mabutihan ka, pare. Saan mo, pare? Saan mo? Umalis na lang. Ijay, ayanda na na, istay mananglo siya. Ibang ijay, presko ti angin na. Lukas to yung arabe, pare. Nalawlawag pa ijay. Tada silaw iti arubayan na alam mapantang. Oh, makita may mayat dito yung arubayan ni Manang Lucia kung naktuma pare. Wala nga, paso na niya. Malaksi na lawak. Please, ko ba tagin na pare? Mas tumanan, taginom, lukas to lang. Wala, mayat ginom dito eh. Aha. Abay. Pare. Abay nga agadap aglukat mo tinti silaw. Kung alon, ay, mapunpun di sabi tinti silaw ni bakit lusa. Nagluko. Sapay naglamis ti. Puno iti hangin, pare. Ay, agora ka. Bahit lang. Mapako kita aja, sweet si silaw pare. Amangan bet no, nalukay lang. Pare, sumurot ako, pare. Mabutang ka, sabit, pare bunjing. Saan, pare? Karduaan kan. Ito gasta, nabibit, pare. Apa nga ngalon, nakaigong ka kanya, pare. Pare, at naman nakita ka lima pa sa nakapuraw, pare. Tumalda ka, pare. But kim lang, tibakim ka. Pudno tibag mga pare. Talaga kanda. Pare, kandalan niya, pare. Awan ka, Lord. Ito nga. Nuadda, di nakita ko man. At ako na lang aroon, pare. Kandalan niya, pare. Wait rin pare. Andalan niya. Umayan, pare. Tumaritan, pare. Try, bunding! Try! Pare! Adam lang akapwesto tayo, nakapulaw yung papas. Ay! Umaya ka niya! Nakakapatpete! Ay, pare, bunding! Ay, pare! Di nakita yan! Pare! Ulayan na! Al-alya ko namlakay. Huwag bakit? Nakakita kita al-alya iya arubayan dalhin eh. Hindi malis kami iti arubayan daman ang Lucia. Ang damo ilang ijay. Oho, amangan mat no parpar matamlaang day talakay. Saan bakit? Mamati ka kadiganyak. Talaga nakita. At al-alya iti arubayan dalhin kin manang Lucia. Jak lamamati iti al-alya bonjing. Amangan no bartek yu laang kini Emilio dayta. Iso ako nayo ang nakakita kayo iti al-alya. Oh, sa anak una na bartek iti rabi bakit? Iso ang nalawag ang nakita ti agkaralabas ng al-alya. White lady siguro da jay. Ta nakabistida iti puraw. Ay kat ijam ngaminan ati uminom iti arak lakay. Ha? Awan met laang nasaya at nga itud ti arak iti bagi. Dumadaan laang iti salunat. Makadisturbo kayo pa'y iti kaaruba. Iso nga idyan yun ti uminom, bunjing. Narapiyahan ako mo tinanapan. Nang ipastor, kalagi didingwin ko. Sigurado nga gurura yan ni Pare Emilio Ibalay na. Naluto na ko siguro ti pulutan may. Agawak ti magna. Hindi kas na. Makasangpata ka dago si Ibalay na. Apay. Saan? Pagda sumar sa runawan niya. Diyos kay,
Ang mga nutal alya manin da ita. Sabay, naglamis ti pulupoy ti angin. Susama. Parporta ko pwede magna. Ay, susama. Gusto na sinigan tal alya iti balik ko na. Builuwak. Tumaraya ko! Taraya! Bakit? Sa dinutayan mo, tulungan naman, pangasim. Anay ko! Anay. Nay, apa yan? Anay ko. Nananong ka lakay? Kapitpitak ka man. Aray. Apa nga aprusam ti sakam? Anay. Apay, agan ano ka? Agpilay-pilay ka magtanamag na. Anay ko. Nagsakit sa akin. Bakit? Naligos ka naman eh. Tulungan naman. Hintay pa ilot kinita tapos to. Apay nga min aya, naan-ano ka bunjing. Ikaw, na ito blakak bakit? Ha? Kasano ka maitublak kat patad matipagpag na amapan ijay talon? Kinaman lang maninti jas kingalalya. Ay no, pero may abutin ko bakit? Wala nung saan apod no talalya. Ang pud no magahama talaga. Nakita dagiti dua matak. Talaga kinama na. Ha? Ay, diyan ko uminomitarak. Bakit diyan kaya sana na talaga. Diyan mo tinagsursuri tirabi. Mabuti ako. Alay ko! Alay, tisaka ka talaga. Naot-ot lang na yung bakit. Alay ko. Ah? Gumunam. Alay ko. Mabuting kamatlagayan iti alaya. Effective at talaga tinapanunot ko. Ala na, tulungan na kaon. Tumba na meeting kami dito. Mapantay tayo ni Tata Fausto. Tapno mailot ng tinailigos asanga. Jacket ni mapilay, bakit please? Ah? Ay, wala kay. Mabiit lang ang taalaag tila na iti silad ta. na yan. Agbalon ta, taamangan no awan manen lana ni Apo Fausto. Mayat at talaga tinapanunot ko. Nagbistida ak iti purang. Sakto inugadan iti pintor analabasir. Kampay di may saak ngalalya. Dayta timaganab ti bartek analaing nga agsursur ken disturbo kadag iti kaaruba. Agnakam ka nga taitan bonjing. Kasta tinaramid mo, anak ko. Wala nang. Ay, makakatawa ak nga rod. Gaputa permit itaray ni Bonjing kin ni Emilio. Idi inaramid ko ti kasjay. Ay, nawaw. Takro na magayam. Wan nga rod. Kasta unay ataray da. Nang runa ti asawa. Talaga mabutang nanang. Ala ang gayam ti katapat da. Sigurado asaandan amapan agsursur iti arubayan dagiti kaaruba. Gaputa mabutang dan nanang. Ay, husto ka makidi, anak. Tanay, nakababain ka dagiti agrikreklamo a kaaruba. Ay, wan nga rod nanang. Isuda ti parikot dito'y barangay tayo. Isuna laang ata, aging gaita kat limtag sapay tinailigos asakan ni Bunjang. Gapo iti panangkamat mo kan kuana. Una, ngam sana bale. Agimbag tumat laang dayjay nanang. Tinapatag, ingkarinan asaanan nga uminom iti ara. Ay, kat epektive nga ron at talaga tinaramid mo, anak ka. Launay ananang. No inoray ng tupay lang amin nga dadakas ang mapasamak ken kuana santo agnakam. Ay, nawaw! Di tay kuman urayan nga adadakas ang mapasamak kada tayo sa tayon tu agnakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.